Oke, selamat datang di channel saya, Production. Kali ini kita coba mengulas ya atau mereview Nokia 3610 ya. Untuk tampilannya seperti ini. Sebelum kita ulas lebih lanjut ya, jangan lupa teman-teman ya untuk subscribe channelnya ya, dan klik tanda lonceng di bawah ya biar tambah update ya, biar tambah informasinya ya. Kita lanjut ya. Untuk Nokia 3610 ini rilis pada tahun 2002 ya. Kalau sekarang sudah 2019 ya, umur kurang lebih hampir 17 tahun ya. Lumayan ya, lumayan lama ya. Untuk fungsinya masih berfungsi dengan baik ya. Untuk beratnya sendiri ya, ini 92 gram atau 3,25 ounce. Bisa dibilang ya HP kecil ya teman-teman. Untuk menu sendiri ya terdiri dari pesan, register, profil, pengaturan, editor gambar. Ini bisa buat ngedit gambar ya atau buat pola. Saya pernah nyoba kayak gini. Permainan, kalkulator, pengingat, jam, layanan, operator. Coba kita ke profil ya untuk nostalgia nada dering.
Untuk lampu red nya ya bisa diatur ya, diaktifkan atau dinonaktifkan kayak gitu. Contohnya kayak gini, ini tadi sudah aktif ya, kita coba nonaktifkan ya. Jadi lampunya ini sudah tidak nonaktif ya, jadi tidak kelip-kelip. Coba kita ke games ya teman-teman. Gamenya sendiri ada banyak ya. Coba kita main ke Space Impact. Untuk casingnya sendiri ini sudah saya ganti ya teman-teman ya. Sebelumnya ini warnanya kayak gini, ini sudah saya ganti karena tutupnya ini sudah banyak yang kupil, saya ganti yang baru jadi lebih bagusan ya, cuman tidak ori. Oke, di sini dulu ya perjumpaan kita ya, mungkin lain waktu bisa berjumpa kembali ya. Salam sukses, semoga tambah informasinya ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.